Ay, lalay ay, insan didaki dulu kasih galang lalaya ay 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 cupak panuh gantang balanju alai cucupa anak tiga luha alai tapakai di Minangkabau alai di manyo kini alai lari sawai nanjo salam sambah di anju alai maaf jorilah kami minta alai kuajo jangko kok tak lampau kalalawa di pulau rimbang lemak anak aruso mati tak ada bilallah ya Tuhan mati tak ada bil ai kok agawa minta ditimbang lalai nak kok sase ampunan labi Allah ya Tuhan ampuna labi Allah ya dimanyo kini Allah nanakan dua goy Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan sanak sadonya sampai suhu kita balik di acara Minang Bagurau Mendunia. Bisa kamu ini batukan namanya kini ya. Biar semakin mendunia kesenian tradisi Minangkabau dan sana. Dan selamat malam basuh jambu balik Andra Yuan Tagia jadi ambo ado asrosi kumbang di siko dan terus ado Cindun. Welcome to Bagurau Mendunia. Tuen. Atau ada Maksan di siko. Maksan, siapa stek Maksan? Ada Tetlis sama daya John Cimporot sontale menyusul bagabung jangan kemari lah duduk di siko. Sebelumnya kami ucapkan terima kasih banyak untuk pak udah awak nang berkumpul di siko. Ada Bang Bram Muhammad Ibrahim Ilyas seniman Sumatera Barat, ada Pak Irmawan An, ada Pak Sarifuddin Arifin, ada udah camuk dene di siko nang gagah mana. Saya taruh yodayo. Dah camuk kok seorang sastrawan luar biasa sana kawan ambo. Pi parabo sayangnya. Ambo sapu dulu Muhammad Rudi Kurniawan Rusia hadir. Selamat malam Rusia. Roni Chandra assalamualaikum. Waalaikumsalam. Selamat malam dan sanak sepaguran.
Dimas Ajo Barado kece udah Roni Chandra. Desmania, assalamualaikum sampai Bagurau sana. Sampai malam Uda Indra, Akaba Uda Indra. Oh iya, Mak San kebetulan malam ko Mak San dapet kiriman dari Dun sanaknya, namanya Uda Sabrina. Enggak. Nama ambo si Al kecil beliau loh. Samu saya SMP Jo Hasan dulu. Urang ada ketapiang kampung keteknya rantau. Rantau di Tegal Jawa Tengah, profesi FC. Tahu dia FC dia? FC Facebook. Fotokopi. Salam untuk orang kampung lo, makasih. Adi. Kok dendang terserah mak saya pandai-pandai mak saja kecek beliau. Tapi beko mungkin di sampai pula di halaman Facebook. Jadi di sana jam 8 sampai jam 9 kita online di channel YouTube Minang Bagurau Mendunia. Di sana jangan lupa share, nonton di sana. Dan beko jam 9 sampai jam 11 kita live di Facebook. Nah, kau udah dinai latibo na udah nanggagah kau. Dia kepala dia tunya. Kau telis lah tibo pulau di sekolah sana. Jadi di sana silakan saja minta lagu dendang paya kumbuah. Mak Uni Desmania bahkan ndak dendang paya kumbuah. Paya kumbuah. Iya. Desmaniar. Iya. Apa? Sabalun kanides kita panuhi kandak Bang Bram dulu. Ratok Lawang Bang Bram kita. Dan untuk di sana silakan request di channel YouTube kok. Lah Masan, kita lanjut ke Ratok Lawang dari Ratok apa lagu orang kampung mak? Indang Kurinci. Kok Bang Bram bahkan ndak Ratok Lawang dari sesudah itu deh. Lagu senior sudah dulu. Iya, sudah tuh dendang pai kumbuah cek ya. Lah dia PR wak tang lah dia apa di bilo wak ya di halaman. Di halaman salah. Di halaman salah. Iya PR wak. Sebentar ambo baca dulu dari Uda Zuliasni. Saya malam sana kasadonya ambo minta lagu cie sana Banda 10 ah. Jadi ada dendang kita Indang Kurinci untuk orang kampung, untuk Daal ya. Kemudian Ratok Lawang untuk Bang Bram. Kemudian ada Banda 10. Mau kasih banyak Bang Al lah donasi 100.000 lah kirim ke rekening Mak Sanawi. Kini amin cek dia ke rekeningnya dia. Wah tuh dia. Itu mana no saya kata dia. Itu. Ayolah, kini di sana kita lanjut dulu ke dendang apa dia? Jajan, beko ada tiba rombongan dari Pekumbah Batipuah. Nya mencelak Bogor langsung penyelenggara Batanggade Kultur Festival. Jo hati nan suci jo makanan jani ya. Kok kurang lawe lapik ditambah lapik mana? Tentang Pekumbah sama Indang Kurinci kan. Sini. Tiga lagu berikut. Ada MTQ Ini. tradisi. Welcome. Ini mana? Tolongku untuk orang hotel. Terima kasih banyak. Kawan-kawan sama SMP. Lea Dojo, makasih. Panjang umur. Perusahaannya tadi? FC. Aku hadir langsung di Ziko jadi komennya jadi pasal pendengar Ipin. Donasi langsung puluh.
Oi nandek daal labadonasi ai dari Tegal koma kiriman tibonan kanduang ai kiriman tibon de tuan ai ko untung lami kadai fotokopi sabantalai daal kamakah kito nan kanduang ai kamakah kito de tuan ai badun sana ai taman oh ya ai tam tararam kek turui Jawa pasankan ai dari Sabang sampai lah Merauke nan kanduang ai lah Merauke de tuan ai lapati sanang ati maasan lai takana juo dek kawan SMP nan kanduang oi dek kawan SMP deda aloi iyo ganti-ganti iyo tam tararam malam kini bundolah datang ai batam basanang onde la kiro nan kanduang ai la kiro de talika kami rantang panjang ai buhuanya tolong daal le paliaro nan kanduang ai paliaro de tuan ai labih saya iyo lawang lai sudah tuh di larami bagurau lah mulai rami tuh bagurau lah mulai rami karatok lawang sudah iko untung rami jo apa usaha fotokopi sudah kok menumpang kok PK Makkah sama-sama selamat untuk kawan-kawan fotokopi termasuk family my family lawang lai Bang Bram lawang dingin mah dingin malam ke lawang ya lawang untuk Bang Bram ya
ai diagiakan lagu lawang Mbak itu kan dak samalam ko ai rata tangan kolahanaan malang Tio abagancong jatuh juo Tio abagancong jatuh juo Tinggi putihnya puncak lawang Bakadai kopi tapi jalan Dimati karena Badabo bunyi saluang Hai bunyi pantun ibo baibo Sayu kasih akabah gantung Indah anan kohontan surang yuo Ai di manyo kini Nakalang sekali ko Nambah pantai nak mandi Labasung ko jadi juo Iko bajoa sekali ko Nambah pantang indak ka jadi Indak ka jadi kemalu saja Anta di denam boai
lagi indah ai payo kumbu kok lai ka sanang ai kiro kok lai ka sanang ai kiro ainan la jaya iman antagu ede mandang ai sadionyo aja mandang ai sadionyo Luruilah jalan lakapayo kumbu berhenti tantang oi pandakian oi berhenti tantang oi pandakian di malam hati indah kerusuh oi sadang sayang udah berjalan oi Tuhan dan juo lakato denai indah disangko parigo pipi sinanduang makan apa di pipi sinanduang makan padi indah disangko baru iko nang kontan surang ai malu koi nang kontan surang ai malu koi Minang bagurau ai mandunia lai malam kini basamo samo ai malam kini basamo samo kok jale hilang indah kaba bedo ta serak nyo tanpa ajuo bedo ta serak nyo tanpa ajuo tiga lagu lawak puta John kamale kandak sudah iko kilek tampak guru tadanga tahu ba kabanyo Masih ada cek dendang tadi tuh alun boleh deh. tapi dia 3 lagu. Nomor hampir. Yo sama-sama Bang Bram. Tadi ada dendang Wak. Banda 10 banda 10 lagi. Bahasa Banda sana. Dendang pe kumbala kan? Alah. Banda 10 diminta udah Zul Yasni. Itu Pak Sarifuddin Arifin ngecek buat diransong malam ko mantap. Nah dun sana Pak Sarifuddin Arifin ko sastrawan bakumpuas iko ada Pak Hermawan ada Bang Bram. Nah, orang-orang sastra aku akan membuat sebuah live pulo. Jadi hari Kamis dan sana tunggu di halaman Facebook. Beko kita buat halaman Facebooknya Padang Kota-Kata, Padang Kata-Kata dan sana. Jadi hari Kamis itu jam 8 malam kita live di halaman Facebook beliau Padang Kata-Kata. Nah, itu tuh pembacaan puisi seniman-seniman Sumatera Barat, sastrawan Sumatera Barat. Nah, tetap kita nampan duna dia. Ya. Aduh, sastrawan no cek le di sekolah lupa mau sapu padahal nyonan salah satu tim malam Bagurau. Kak Yeni Ibrahim. Woi. Kau minta lagu lu nyo? Jameko. Ambo sapu na disko dulu. Roni Chandra, putar lagu Suntiang Patah Batikam cek sana. Catat cek dia. Suara teklis nak terang ado iyo tadi ke lapeh kapel state tadi. Nyomba ranca-ranca nak dendang yo John. Iyo alhamdulillah nyomba. Kemudian Lola Karmila, assalamualaikum. Selamat malam Pak. Saya Alia Nurik Fakultas Sunan hadir langsung malam kau mantap. Adinda Ananda di Sinandi. Ilham Yudi dari Cangke minta lagu Cek Kawan Sungai Rimbang. Mantap. Nyomba Pak Zulkarnaini Palu. Malam. Selamat malam Sulawesi. Minang Bagurau mendunia. Salam untuk Mamak Jodun Sanak Sepagurawan. Salam untuk Pak John Asro Sikumbang. Salam istimewa buat Mas Sanawi, Teklis Cindun dan Ciporot. Minta lagu Cek Pak
Kuok Bangkinang. Kuok Bang. Tapi di halaman FB Beko. Kau Itu kandaknya di halaman Beko dia. Mulai. Udah Frizal Suralawi. Assalamualaikum. Minang Bagura Mendunia minta lagu Indang Kurinci Cik dari Perantau Minang Penampuan Ipoh Malaysia. Alah tadi Indang Kurinci nak. Alah. Di halaman kok sambuang. Kalau bukan batang buah. Yalah, itu baru. Kemudian udah Alwandri selamat malam Dunsana Minang Bagura Mendunia Bukit Tinggi Agam hadir selamat malam. Udah. Jadi malam ko dendang kita yang kawak putar le dia. Mana 10 Sintiang Patah Batikam Sungai Limbang. Ya, jadi Dunsana jangan lupa share link Dunsana sebanyak-banyaknya dan jangan lupa subscribe channel YouTube Iko Minang Bagura Mendunia. Apa? Najin namo. Apa? Siapa minta kena 10. Aku dah lupa detiknya aku apa? Iko detik kan nak tahan di naik adalah. Udah Zul Yasni. Jazul. Ya. Kata Batikam. Suntiang Patah Batikam itu diminta udah Roni Chandra. Roni Chandra. Roni Chandra kok enggak Roni Paspor kok ya? Bisa jadi. Enggak ya. Ganti Jadi. nama. Namanya dua. Alfian Jamrah dari Batu Sangka hadir selamat malam. Hah? Siapa Pak? Oh iya. Kepala Bapeda. Tanah Datar selamat malam Pak. Pak Alfian Jamrah terima kasih banyak lah hadir di Siko. Nih sakan bare Pak dia. jangan lupa pada CE gitu ya kan. Ya donasi Kak dikirim ke rekening Mason Pak. Badun cek. Nak tentu kecil dan dia kalau lah kepala dinas kok belum beda masa dia. Sakan bare ya Pak. Tapi ada desa. Oh itu. Salah. Minta lagu di FB Beko pada magek kecil udah Alwandri. Padang mage. Catat saya dia pada magek dia FB dia. Dia bi kau. Ya. Lah Dunsana kita Pakai penata. oh nya Mbak Ratok Sariaji Cik Beko John Mantap, di mantap. halaman. Di halaman. Oh di halaman dia. Catat. Jadinya Mbak Tato ah. Sari Haji. Ratok Sariaji. Ini Ya. kancak lagu mah. Kini Lagu kita mahal. masuk dulu ke Dendang Banda Sapuluh tu Suntiang Patah Batikam sama Sungai Rimbang. Oh sip. Tak Dunsana sadonyo tetap di Siko kita sampai jam 9 di Siko, jam 9 kita pindah ke halaman Facebook. Nantasabui Banda Sapuluh dalam daerah Harang Pasisir Pasar Kambang di tepi jalan Barabana dan tamnya guru nan kok bumi cekuit dia ya balik ke langit jadi awan koma Minang Bagurau mendunia lah rami orang samalam ko Kilek tampak guru tak ada hujan kamalah mailang nyoy iya Aidian seaju badendang Ai di YouTube kita malam ko Ai kalangi biar nak tabang asal ai tinggal bangkalai nyoy iya Oi sinyuin si amai durui dulu tinggal di pakan baso kinilah pindah kasih boga sedang menatap sinan kini Fazul ibarai bugi alui pandang arek ragi katuju sayang arago tinggi bana
dek bansai jo kadi bali ko Pak Zule onde mai nan si tujuh bandanyo dalam nan sakambui pinang mudonyo buruak bayak tolonglah ganggam kami ko banyak sansaronyo onde mai oi dek pandai denai baladang sakang rak pisang mani oi dek pandai badan batenggang mului galak batin manangi oi onde mai ai Anak raja di Pulau Punjuang, balahan raja dari Jambi, biasanya raja keduanya. Nan lakar yang lawi sakudung lama nyisia ikan katapi niai pabilo kasampai nyoda zolai iya Eko hujan kan bana Bulia kami batu duang kain Nan ko anggan kan bana Bulia batenggang jonan lain Iya patah suntiang dapet ditikam patah hati badan binaso oi ama oi etara solangang di nagari yo di nagari kauoi Sinta anak tengah malam batanyo bake mandenyo oi mama oi oi batanyo bake mandenyo antol ko ayah indak pulang nan jo dendang hati den rintang nan jo gurau pambuju atangi tuanai kaganti ube jo panawa
sakit iba tambah hati kanduang lai dan tenggang batin dan siamagai tuanai nan la kuruhi badan dek sabah dek nan kanduang ka langsung Oi, namani jauh padila masa batang kape bati mo jalan ai wai batang kape bati mo jalan bati mo jalan lako aci oi hati rusua di bawah galak nambah panemangan duang hujan oi amboi nambah panemangan duang hujan antola di nelako amboi Iya jiko tumbuh kawe bapilin usah Bang Roni rantang surang oi Bang Roni oi terus kita maelo oi maelo Bang Roni oi kok tumbuh tangih dalam batin usah Bang Roni tanggung surang oi babang oi atau ndak kita bagi oi Bang Roni tolong dengarkan iya balaya kaparang subarang baranti tantang talu abayu tundaroni ai kiro puku asawale kiro puku asawale nan bapasan kaburang tabang gungguang laba bungo layu daroni ai indah tatahan nangepane indah tatahan nangepane Dia gialah ke sungai rimbang Barak tiga kami mandi endangkannya
duduklah sana tenang biarlah kami bau sao bagumam larato den kini. Batanang dun sana duduk Minang mandunia lati pulau buah laranggang dari tempu di rantiang pulau tak sangku inyo ai di manyo lakini nyo kini. Magadang la tambah semara, halawanya la wisata datang. Ondai jola cubola gala barakasa nangati cindun, barakasa nangati cindun. Oya badendang la parintang rusuh pa ube ati sadang ibu kole buah cindun lai laka jatuh oi basaba cindun sama antaro basaba cindun sama antaro. Minang mandunia pau berusuh ai basuola kita malam kok buah dijuluk konda aka jatuh marando ijon kasalamonyo marando ijon salamonyo. Kapala di laman tansi, tukangnya anak kampung latarusan. Saba-saba la sindun nanti hujan jopane babalasan, hujan jopane babalasan. Oi baburau la kito oi badendang ayo badun sanya apalah mola da jon marando minta sajo lada sure anyui minta sajo lada sure anyui. Biasanya lah 3 sarangkai malam kini jan baduo saja anta bilo lania eka sampai lapu atala tak koma dinyo kalapu atala tak makironyo. Ijon sama Ijon duduk ada di meja. Ijon sama Ijon. Metong nih enak sampai-sampai salam ko kamu apa ya? Lah tangga kok. Oh, sungai buah. Cek lah Ijon sama Ijon. Duduk ada teh bangku. Ijon sama Ijon. Yo. Rintang metong piti biru. Ada piti biru Ijon. Alhamdulillah dan sana bertambah donasi tadi dari Pak Hermawan An 100.000 untuk seniman tradisi kita dan sana. Amu bacaan dulu Nandi Siko. Ratok nyombat tadi Ratok Sari Haji Cik Bekojan Delaman. Yup. Udah Baktiar Putra Malalo. Assalamualaikum Baktiar di Aceh Singkil satu menyimak. Terima kasih banyak udah. Kemudian udah Edi Syukur. Assalamualaikum waalaikumsalam. Selamat bagurau dan sana kasadonyo. Request lagu Talago Biru. Talago Biru dia. Uni Witrianis fotokopi Brebes Tegal hadir. Selamat malam Brebes. Sehat-sehat sinani Uni. Selalu sampai sapilin. Bujang modern jangan lupa lagu nawi. Khusus untuk nan rando malam kau saya. Rando siapa malam kau. Jangan cimporot tidak dah. Riri Fitria. Assalamualaikum Najo. Waalaikumsalam Riri. Jakarta Selatan daerah Pasar Minggu hadir. Ndak salam ke siapa? Ndak salam ke Masan. Biasa salam ke Masan mah. Pak Zul karena ini Pak Luku Bang Kinang jangan lupa Pak John untuk di halaman FB Beko siap Pak. Riri Fitria ada aja minta lagu Nasib Kincia Tuo. Menjawab Masan tuh aja.
Pak Januaris Didi. Assalamualaikum, ambo baru sampai rumah. Siap Pak, mandi lu cek. Pak Didi Rema. Di mana Pak Didi? Dari Pasaman. Bukannya tadi mandi di Batang Iya beliau Batang iya Pasaman. Batang Iya Pasaman. Riri Fitria, salam tak Masan, Teh Lis, Teh Indun, Dajon Wewe, Asro, Dajon. Makasih banyak. Musfeb Tial, Pontianak hadir, selamat malam. Muspektial tuh Kak Udamu mah. Hah? Sampai salam Kak Udah Muspektial. Di Pontianak? Yo. Woi mantap, udah ada Cik Indun kok. Andi awak. Wah dia, tadi Salam Kak Udah awak. Muspektial Musa di Pontianak. Udah awak. Kok dia udah kumaha kan itu adik tuh Amin, terima kasih Dajon kece Uni Fitrianis fotokopis. Uni Sastri Bakti, Iya. sehat-sehat Uni, hadir kece beliau. Terima kasih banyak lah hadir di Siko Uni. Mudah-mudahan Uni sehat hari. Jadi donasi malam kola takumpua dari Daal tadi 100.000 masuk ke rekening Mak Sanawi. Kemudian tadi barusan Pak Hermawan An mengirim pula 100.000 untuk kita di sekolah live langsung ya dia ya. Lah bisa dia. Nisas Ba'a, itu pasan Yani Ibrahim Unisas Nambodo. Santiang yang tabuzar asap dan adolah cek. Itu bahasa Santiang nih. Uni kok Uni Sastri Bakri Yani Ibrahim ngecek Ba'a donasinya cek. Itu Kak. Donasi ya. Ada donasi cek dai. Alhamdulillah. Baru cek. Daal tuh kawan arek Uni tuh kece Uni Fitrianis. Oh iya, tadi Daal donasi Uni. Oh. Pak Sarifuddin Arifin badonasi 50.000, badoncek 50.000 ditunggu dari Nisas. Kalau Pani yang bisa kirim ke nomor rekening nah ada di Siko. Sok manjo Kak ya nak kalau kan Nisas kan nak. Nisas itu. Lah dia ada yang kita lihat dia. Kalau ada lampir dia. Banyak apa? Oh iya, nyi Mbak mengecek santen cinta pantun John yo. WA nomor rekening cek Nisas lo. Jadi ambo. Tuen. Lagu wak kamaswa. Talago biru. Bujang modern sama kincia tua. Tu selamat datang ambo ucapan dari sana ambo dari Batipuah, Padang Panjang, Dade. Penyelenggara Batipuah Kultur Festival ya. Menyilau kami jauh-jauh dari Batipuah kini. Untuk lagu banyak KFB bakal ada John. Tapi buat naik saya ndak KFB nak. Lagu biru, Bujang modern sama nasib kincia tua. Bujang modern dah siapa tu? Siapa ke konco mak mah? Makan ni. Makan ni untuk John Ciporot tu mak. Ya. Ya, pemilihan. John, bujang modern John. 8 mini berarti Dua lagu Kak. pesanan mahal, Si lagu Mak. nak Kak. Siap lagu. Unisas lah dikirim. Unisas lah dikirim ke KWA Uni nomor rekening Mak Sanawi. Itu donasi kita gunakan untuk seniman-seniman tradisi kita. Lah, masuk lagi ke dendang? Yang saya dendang. Ada dendangnya? Ini ayat Talago lagu biru. Bujang modern nasib. Bujang modern dulu. Dia kecukui kah? Nah, awak pian biasa dah. Bingkai dek nak. Kan ada rasa dia boleh biasa kan. Ben. Tuen. Nyak lah bunyi Nya pokoknya. laba bunyi pulo nya. Laba bunyi lo. Indah dan indah, oh isinya togeren, masnya togeren, dema udah sinyo, sinya togeren, dema oh banyak latunyo. Indah dan indah, beda bujang modern, barambut panjang, alai basuh banget pulo. Rambut panjang onde oi basuh banget pulo. Kopi indah basendor dia jadi indah basendor dia jadi asal jadi ialah dipakai di desa Lamonyo ialah dipakai desa Lamonyo
jonta sabui deda bujang modern ba amarando da jon oi kaduonyo oi ba ako marando da oi yo kaduonyo Ko indah keren mah indah malah biarlah awak amak biasa saja biarlah tampaknya biasa saja ko indah modern mah indah malah de awak biar bujang milenial saja de awak biarlah bujang milenial saja. Lagu-laga di apabila padati sarela bamue besi jaruan sarela bamue di besi jaruan kalau la kasa di mana hanati tiba lalon di ewa kalimun tiba lalon di ewa kalimun Ainan lalanya ma abadan de ambun sanang pabilon de laika diraso ai sanang pabilo laika diraso de acok lalo de jon lai bakalumo namangko nyokini de marando juo mangko sampai kini de jon marando juo. Tampak naan dari nekan duang ai pendakian tampak naan dari nekan duang lai pendakian di malah di menyo biar basa bama ai kita dulu tama barang bapunyo nan kanduang ai nantikan ai barang bapunyo ne kanduang ai nantikan talago biru oi nana di agi yang dada talago biru tuan karangan na urang oi lada ulunya karangan na urang ande kanduang oi lada ulunya oi talago biru oi lainan basana kanduang lada ulu tuan aden nayanan sadang de kanduang oi nan man punyo den nayanan sadang de tuan oi obat nana punyo honde talago biru terang de bulan lalai terang lanyo lai
duang soleh coin Talago biru Hai patang kami hai malam Jumat Tuhan hai lepak kanduang di lembah api Nela padang panjang de kanduang di lembah api Talago biru Oi mungkin kalapu deh di dalam niat Tuhan abi tahunan kanduang musim ganti babi tahun deh kanduang musim ganti Talago biru Oke. Iyalah dun sana Talago biru. Ambonya kembali ke halaman Encik. Iya, Talago biru. Adik Ambo tadi kamanya ya. Talago biru tadi menutup pertemuan kita di channel YouTube kok dun sana. Jangan lupa share dun sana. Terima kasih banyak. Tapi sebelumnya mau baca lah dulu. Musfet Tial salam balik untuk adik Ambo Sir, alumni sastra Minangkabau, moderator hebat virtual alumni Unan Patangko. Mantap. Dado, dah ya, dado Pak jadi Hebat, ketua iya. do. Dan Andri, assalamualaikum Jan. Awak hadir dari Duri minta lagu Piaman Tangguang. Terima kasih banyak. Piaman Tangguang adik Ambo. Salam untuk Dambo, Ketua Ikatan Alumni Unan DPD Kalimantan Timur. Salam dari Pak De. Tolong cek dia. Dari Pak De, salam Lagu dayar. Piaman Tangguang mereka putar saja di halaman dia. Kemudian assalamualaikum Bandung hadir Muhammad Siki. Yo, udah sebentar lagi kita. Unisa Sribaki kalau nonton langsung lebih asik mana? Di mana kok yang ndak bagia tahu? Kami setiap malam minggu nih di Taman Budaya nih. Dari jam 8 sampai jam 9 kita live di channel YouTube. Kemudian jam 9 sampai jam 11 di halaman Facebook Minang Bagurau Mendunia nih. Itu nama channel ini. Alhamdulillah nih Nisas labani janji insyaallah bisa. Tapi kalau ada rekening BNI dia ada BNI dia? Enggak ada dah. Kasih kuasa lah uni langsung. Iya. Nah kasih kuasa lah uni langsung. Kami tunggu sampai yang sebalik. Iya. Masa kalah aja Pak Hermawan An. Iya. Pak Saripudin Arifin ada di sekolah. Salam. Musfet Tial assalamualaikum untuk udah ade. Yo Ir salam dari bumi Katulistiwa. Oke, oh udah tuh. Berkumpul orang sadonya. Lah, dun sana kita pindah ke channel dari channel YouTube. Jangan lupa share, subscribe channel YouTube kok nonton dun sana. Dan awak sedang alhamdulillah lah bisa mengurus sedang mau Google AdSense-nya ya. Mudah-mudahan lah menghasilkan channel YouTube kok sehingga seniman tradisi kita bisa. Dan memang channel YouTube kok kita dedikasikan untuk seniman tradisi di Minangkabau. Lah dun sana kita pindah dulu ke halaman Facebook Minang Bagurau Mendunia. Minang Bagurau Mendunia. Minang Bagurau Mendunia. Pindah ke channel sana ya. Lah. Lagu di situ.